De Lycée Edward Steichen ass eng connectéiert Schoul an déi digital Kultur zitt sech wéi e roude Fuedem duerch d'Aktivitéiten an der Schoul. Am Genius Lab zum Beispill erkläre Schüler anere Schüler oder esouguer Enseignanten, wéi se am beschte mam Tablet ëmginn. Dee gëtt da maximal am Unterrecht agesat, zum Beispill an de Klasse vun der Voie de préparation, wou haut gekacht gëtt. Aujourd'hui on a fait de galettes de pommes de terre, des crêpes et une compote de pommes. Mir baken ëmmer mam Gruppen ze 3 oder 4. Een muss normalerweis e Buch ëmman vu wat mir man. Mir mussen si Foto schécken. Een Deel vun der Klass kacht also an deen aneren dokumentéiert alles mam Tablet fir en digitaalt Kachbuch. De Kader vum Kachen erlaabt de Schüler, datt se sech besser konzentréieren a quasi niewelaanscht och eppes léieren. On y inclut également des outils mathématiques qui ont été nécessaires pour la réalisation de la recette de la cuisine, comme par exemple la proportionnalité pour adapter les quantités euh, au niveau des ingrédients, comme les conversions par exemple pour tout ce qui va être euh, poids ou volume. D'Reegel de tri gëtt also hei mat Gromperen, Eeër an Ënnen applizéiert a spéitstens am Goût weess een, ob d'Resultat richteg war. Nieft dem Classique, dem General an der Formation professionnelle ginn et zu Klierf och international Klassen. Hei si mer am Lëtzebuergeschcours vun der Akku-Klass mat Schüler, déi deels eréischt e puer Méint am Land sinn. Ech heesche Badr, ech sinn Spunesch, ech kommen aus Spunien vu Madrid. Ech schwätze Spunesch, Portugisesch, Arabesch an Englesch. Duerch déi Vilfalt vun Offeren a Schüler gëtt et e grousse Besoin fir Orientatioun. Dowéinst sinn 150 Minutten d'Woch virgesinn fir Aktivitéiten an deem Kontext. Nieft dem perséinleche Coaching hunn se de Cours Oscar, deen de Schüler erlaabt, autonom un hirer Schoul a Beruffskarriär ze schaffen. Hei léieren se zum Beispill perséinlech a sozial Kompetenzen, grad ewéi Decisiounen huelen. D'Schüler solle léieren, sech e Liewe laang ze orientéieren. Probéieren ëmmer déi Fro ze vermeiden, Wat wëlls de dann enker maachen? Déi probéiere mer ze vermeiden. Mer probéieren hinnen einfach bäizebréngen, dat déi Orientatioun, dat dat ee Prozess ass, dat se dat och mierken, dat se als éischt emol op der Cinquième eng Entscheedung treffe fir eng Sektioun. A wann dat dann nik déi gutt Sektioun wor, da wiele se vläicht nach enker eng anner. An dat se sech dann déi Gedanken, déi se sech mat 18, 19 maachen, dat mir déi elo nik kënnen antizipéieren. D'Schüler kënnen sech och an interne sougenannten Entreprisen engagéieren, zum Beispill am soziale Beräich. Op Sixième krute mer dunn eng Entreprise agebueden, wou mer da mat behënnerte Léit zesame geschafft honn. Mer woren bei hinnen an hiert d'Sonnenhaus hei zu Cliärref a si kumme bis hei bei eis an d'Schoul a mer hu mat hinne Sport gemaach. Dat wor o ganz extrem interessant. Deen Abléck erlaabt de Schüler sech konkret Gedanken iwwert hir Zukunft ze maachen an deen een oder anere ka sech och virstellen duerno an deem Beräich ze schaffen.